Ac yna sgwrs fach efo Luned Roberts, un o'r dawnswyr, a'i hyfforddwr nhw, John Evans. Wel, John, ys faint mae'r tîm wedi bod wrthi? Da ni bod wrthi chydig dros blwyddyn rwan. A Luned, pam ysach chi ati greu tîm? Wel, o'n i'n meddwl bod yna angen mwy o ddawnsio disgo ynghylch Rhuthun, a dyma 4 o'n i'n mynd at ei gilydd ac yn fformio grŵp. Ie. A oeddech chi yn gweithio eich gilydd cyn hynny, neu jyst mynd at eich gilydd? Na, jyst dawnsio fo'n gilydd mewn disgos yn ond o'n i'n gweithio fo'n gilydd. Be am y gerddoriaeth, John, te? Oedd angen rhyw gerddoriaeth arbennig, mae cerddoriaeth disgo, wrth gwrs. Ydy hyn i gael yn Gymraeg? Wel, anffodus, am llawer iawn o recordia fel hyn i gael yn y Gymraeg. Yn y Saesneg, mae yna nifer o recordia arbennig efo'r beat arbennig. Y beat lle mae'r drwm yn amlwg a'r bass yn amlwg. Ond anffodus, ddim eto yn y Gymraeg, neu da ni'n wedi cael hyd i rei. Felly, da ni'n defnyddio llawer iawn o recordia instrumental. Dych chi'n ymarfer llawer iawn, Luned? Wel, mae'n cymryd rhyw 2 wythnos o weithio'n galed i wneud un dawns i fyny, chi'n gwybod. Ydych chi'n nifer o ddawnsfeydd gwahanol, un dyn ni wedi weld heddiw? Wel, mae gen i oes 2 neu 3. Ie. A wedyn, dych chi'n ymarfer yn lle? Yn yr ysgol rhan fwy o'r amser, ynddo. A lle fyddwch chi'n perfformio wedyn? Wel, da ni'n mynd rownd clybiau Saesneg a Cymraeg, a dawnsfeydd, chymod, a disgos. Bynnag gewch chi waith mewn gwirionedd.